Allez, chers amis, c'est parti. Il y a parfois des jours où je ne fais pas de vidéo et là, l'inspiration arrive. Voilà, j'ai reçu ce matin une lettre qui est le compte-rendu d'une patiente. Une jeune maman de la trentaine qui m'a été envoyée grâce à sa meilleure copine. Vous voyez? Je lui avais dit à cette patiente que le problème n'était pas dans le cœur. Souvenez-vous. Voici mes vidéos. C'est avec elle que j'avais fait ces 4 vidéos où on voyait les tachycardies, les crises d'arythmie et comment on pouvait les arrêter grâce à la respiration. Chers amis, les troubles de rythme cardiaque, c'est la respiration. On inspire par le nez. C'est tout. L'autre jour, je ferai une vidéo là-dessus. J'ai un patient qui m'a connu en français, qui m'a vu à Moscou. Il travaille d'une façon internationale. Il a été opéré pour des troubles rythmiques. Vous savez, la fameuse radiofréquence, l'ablation des troubles rythmiques. 3 fois, 3 opérations. Et mes chers collègues, lui-même, il ne s'est pas vu comment il respire. Il avait le nez cassé, c'est un ancien judo, boxeur. Il respire par la bouche. C'est pas normal. Le prana, l'air, il faut qu'il rentre par le nez. Le nez, l'air ne doit pas passer par la bouche. La bouche, c'est fait pour autre chose. Et surtout, observez-vous quand vous dormez. Si jamais vous dormez la bouche ouverte, scotchez la bouche. Avec un scotch, vous mettez un peu de pommade qu'on met sur les lèvres, vous savez, les stickers, et vous scotchez la bouche. Ça, c'est une nouvelle technique. Je ferai une vidéo là-dessus. Ça arrêtera les ronflements et les apnées du sommeil. Et vous vous sentez en pleine forme le matin. Observez-vous quand vous respirez la nuit. C'est la cause majeure des troubles rythmiques. Sur un cœur normal, sur un cœur sain, les troubles rythmiques sont d'origine extracardiaque. Vous souvenez-vous, le pôle neurosensoriel et le pôle métabolique digestif. Je ne sais pas si vous voyez bien. Vous voyez toutes les vidéos que j'ai fait, surtout la première là. 297. Elle est très très importante. Vous voyez toutes les vidéos que j'ai faites. Voilà. Donc je lui avais dit, écoutez madame, n'allez pas vous faire charcuter. Qu'est-ce que je disais dans la vidéo précédente là? Je disais, l'être humain n'écoute pas. Il n'écoute même pas son Dieu. Et les parents n'écoutent... Non, les parents. Les enfants n'écoutent plus leurs parents. C'est la nouvelle génération. Quoi? La nouvelle génération? Ben, ça a été un peu toujours la nature de l'être humain, parce que l'être humain devient intellectuel. C'est l'ego qui ne veut pas être froissé. C'est tout. D'ailleurs, moi-même, parfois, je me mets en colère dès que je sens que mon ego est un peu touché. On est tous pareils. Je ne suis pas mieux que vous, chers amis. Seulement, on est là, entre amis, on discute, on essaye d'avancer un peu. Je disais donc à cette femme, non, le problème n'est pas dans votre cœur. Parlez-moi un peu de vous. Vous savez, chers amis, dans la salle d'attente, qu'est-ce qu'il y avait? Son mari au chômage. Il fait brancardier de temps en temps. C'est une infirmière. Elle se reconnaîtra. 3 enfants en bas âge. Travaille dans les EHPAD. Vous savez ce que c'est les EHPAD, hein, s'occuper des personnes âgées. Pénibilité de travail. Je dis, écoutez, madame, c'est votre vie. C'est votre vie. N'allez pas chercher le mal. Mais les gens cherchent le mal. Elle essaye de purifier leur vie, de changer leur vie en prenant soit un médicament, soit en faisant quelques brûlures dans le cœur, quelques radiofréquences. Ah, ça y est, mais je vais faire ça, je serai guéri, je n'aurai plus d'arythmie, et ceci, c'est là. Voilà. L'être humain, c'est une machine qu'on va aller chez le garagiste, on corrige et aller en route dans cette société de consommation. On est hypnotisé par ça. Eh bien, c'est pas dommage, non? Je ferai encore beaucoup de vidéos sur les techniques d'ablation, les radiofréquences des troubles rythmiques. Mais sachez tout de même qu'actuellement,
On est encore au stade primitif de balbutiement, on est au début des choses. Vous avez regardé un film western là, comment on marque les bétails avec de fer chauffé et paf, on leur brûle la peau, on détruit quelque chose. On fait la même chose dans le cœur au niveau des fibres nerveuses, on les brûle. Ne pas détruire, chers amis. Si j'ai un message à faire passer dans cette vidéo, c'est construire, édifier, ne pas détruire. Votre corps, c'est un cadeau du ciel, un cadeau de la nature. Ne rien détruire dedans. C'est sûr que si vous avez une tumeur, il faut bien l'enlever. Mais aller détruire des fibres dans un cœur qui est normal, soi-disant pour arrêter des arythmies dont la cause et l'origine qui n'est pas dans le cœur, comme je l'ai expliqué dans mes vidéos, et ça se confirme tous les jours ça se confirme. Il suffit de regarder les commentaires, les témoignages. Mais voilà, encore des cas. J'en ai plein comme ça. Je répète donc le message dans cette vidéo, c'est de ne pas vous faire charcuter. Dans 50 ans, dans 100 ans, les techniques vont évoluer. Là, on pourra peut-être créer par le génie génétique d'autres fibres, mais on ne détruit pas. Seulement, l'idée c'est quoi? C'est que l'être humain cherche la facilité. Et il ne veut pas faire le travail sur lui-même, car soigner les causes extracardiaques des arythmies, corriger et apprendre à respirer correctement, penser correctement, manger correctement, dormir comme il faut, c'est difficile à faire. Et l'être humain, pour l'instant, il est dans un tourbillon d'une vie infernale sur une planète de fous. Il ne peut pas, il va s'autodétruire. Combien de civilisations ont disparu à cause de la mégalomanie de l'ego? C'est difficile de soigner la cause. Et c'est hypocrite de camoufler les symptômes, la conséquence. Parce que soigner les conséquences, ça donne la réputation. Oui, je vais me faire l'ablation et je vais guérir. Et voici le compte-rendu, je l'ai reçu ce matin. J'ai effacé les noms par discrétion, mais la date est réelle. Je ne sais pas si vous voyez la date. Voilà. J'espère que ces conseils apporteront de la paix sur notre planète. Et les vidéos s'enchaînent. À méditer.